Otindiot nebo tisap. Mi James ofis. Boisie James en ofis. Yoe kasi kila betut. Tinye tuiyosiek chechang ak kastomaek. Mochome James tuiyosiek. Ibwati kole kingetitoo. Mi kastomaek che choronok ak James. Mi kastomaek chemomiachen. Wendi James kamung'et nekoi en saitab amitwogikab beet. Imuch kwo gaa en sait taman ak agenge. Konye kila betut koit taman ak agenge. Nini otindiot nito ne kakimwa en or neter. Aboishei en ofis. Ayoe kasi kila betut. Atinye tuiyosiek ak kastomaek. Mochome tuiyosiechu. Abwatyini ale kingetitoo tuiyosiechu. Mi kastomaek chemyach en anee. Miten alak chemomiachen inne. Awendi kamung'et nekoi en kasartab amitwogikab beet. Amuche awo gaa en taman ak agenge. Akonye kila betut koit taman ak agenge. Tebutik. Tebutiet netai. Yoe James kasit en ofis. Tos yoe James kasit en sukul? Achicha, yoe James kasit en ofis. Tebutiet nebo oeng. Yoe James kasit kila betut. Tos yoe kasit James kila betut? Eeh, yoe kasit James kila betut. Tebutiet nebo somok. Tinye James tuiyosiek chechang ak kastomaek. Tos tinye James tuiyosiek cheng'ering? Achicha, tinye James tuiyosiek chechang. Tebutietab ang'wan. Ibwote James kole kingetitoo tuiyosiek. Tos ibwote James kole kingetitoo tuiyosiek? Eeh, ibwote James kole kingetitoo tuiyosiek. Tebutiet nebo muut. Miten kastomaek chemyach. Tos mie kastomaek tugul? Achicha, mi kastomaek alak chemamiachen. Tebutiet nebo loo. Wendi James kamung'et neo en saitab amitwogikab beet. Tos wendi James kamung'et kasaryan kitikin en saitab amitwogikab beet? Achicha, mowendi kamung'et nebo kasaryan kitikin. Wendi kamung'et nekoi en saitab amitwogikab beet. Tebutiet nebo tisap. Imuche kwo gaa James en taman ak agenge? Tos wendi James gaa en sait taman? Achicha, mowendi gaa en sait taman.